Qual é pessoal? Bom dia, tudo dretu? N ta spera ma tudo algen sta dretu, pessoal. Tudo algen sta dretu. Es vídeo di oji é prinsipalmenti fokadu na jovens studantis, na mikroempresárius ou empreendedoris, ok? Undi ki di serteza dja bu pergunta, ma na kuzê ki N gasta kel dinheru li? Pa undi ki kel dinheru bai? Undi ki kel dinheru li sta? Dja kontise frekuentimenti ku mi, e di serteza ta kontise ku bo i N ten un novidadi pa bo. N ten dôs novidadi divididu en dôs vídiu i tudu kes dôs novidadi é aserka di mesmu asuntu, ok? Oji nu ta ben odja un site Pa konputador, klaru, bu pode faze-l na móvel, má N sta ta mostra-u oji na konputador tanbê, ok? I tanbê, kel otu novidadi seria sobri aplikativu na móvel ki bu ta pode uza tanbê, ok? Es site é txoma Odems, ki é kontrola bu dinheru tudu dia, kontrola undi bu dinheru bai tudu dia, kes gastus ki bu ka sabe, na undi ki bu podia staba ta gastaba ménus, ou seja, popa más, na undi ki bu sta ta popa i na undi ki bu sta ta gasta, prinsipalmenti gastus disnesesáriu, el ta mostra-u el tudu, ok? Nton nu ben li na site nu ben odja un izénplu ki N faze ku un minina ki e ben djuda li na kaza na linpéza, ok? Nton aproveita pa N faze un testi ku el. Sima nhos sa ta repara li sin, sa ta parse na inglês i tudu más, má Bu ta ben li di baxu li na undi ki sa ta parse JP li, bu ta muda pa purtuges i tanbe li na undi ki sa parse mueda bu ta muda pa skudu, skudu kabuverdianu. I dja sta, dja sta tudu na purtuges. Es minina e tevi pasensia di fla-m tudu kes gastus ki el e ta lenbra i e klaru ten gastus ki el e ka ta lenbra i nhos ta ben intendi ja ja. Nton li sin e gasta dinheru ku taksi, konpras, almosu fora, konta di agu, renda, pasi, saldu i konta di lus duranti mês di maiu interu. Kel é na kel parti di dispéza. I ten kel otu parti di reseita ki el ta mostra un di undi ki se dinheru ben, linpéza na kaza di JP, pai ki manda-l dinheru via Western Union i tanbê se saláriu na trabadju ki el ten, ok? Nton li sin, ó ki bu da ver tudu, e ta mostrau tudu gastus ki bu tevi, tudu dispezas, tudu ganhu, tudu kuza. Nton nu ben li di baxu tudu, li pa dia 30 di abril undi ki e resebe 20 kontu di salariu di se trabadju. Logu na kel dia e gasta 3 kontu 500, 500 skudu ku saldu mensal, u ki e bon ideia, e pui un saldu na movel ki ta da-l un mes interu i e karega se pasi, sertu? Se trabadju podia sta ta karregá se pasi go men. Trosa. Dia 1 di maiu e paga lus 1857 skudu i dia 2 se pai manda-l 50 euru ki ta da 5500 skudu. E rejista-l li tanbe. Dia 3 e faze un konpra di 5795. Dia 8 e paga renda 8000 escudo. Dia 12 e paga 400 escudo di taxi ida e volta di se kaza pa Plató i Plató pa se kaza. Dia 14 e paga agua 376 escudo. Dia 21 e almusa fora. Dia 27 e torna almusa fora. Dia 28 e faze mas 3000 escudo di konpra. Ei, da-l kuazi un mês gó. E, e, e sa ta gasta poku, ma e podia faze kel konpra la tudu dun bês gó. I, i e podia sa ta popaba el asin. E gasta más 600 skudu di taksi ki e sai di se kaza ki e ba faze kel konpra, e torna volta, 300 bai, 300 ben. E ganha 1000 iskudu na linpeza li na nha kaza. Li di riba li, baxu di kel reseita, li ta mostra tudu dinheru ki e ganha na mês. ta mostra tudu dinheru ki el gasta na mês i li ta mostra dinheru ki resta-l. Bon, li é kel párti ki N sta ta fla nhos ma é ka sabe ma di undi ki párti di se dinheru bai, pamodi kandu el txiga li el ka tinha 10 ton ku el. Nton, mil iskudu ki supostamenti na íntegra resta-l, pamodi e ka sabe undi ki bai 1172 skudu. Daí ki a inportánsia des site i des aplikativu pa bo pa uza pa bu odja pa undi ki bu dinheru bai, na kuzê ki bu sta ta gasta, na kuzê ki bu podia staba ta popa tanbê. Logu di baxu ta por ta mostra dia, bu ta pode odja pur dia li sin, bu ta pode skodje dia ki bu kre. E ta mostra simana, bu ta pode skodje simana ki bu kre. E ta mostra-u mês, ki é mês di maiu konplétu. I abo, bu pode baixa i bu pode baixa aplikativu na iPhone ô bu pode ben li na site i bu kumesa bu mês di junhu dia pur dia bu ta ta rejista. Tanbê e ten di anu. Kel-li komu é só mês di maiu ki sta rejistadu ta parse só kel mês li, má bu ta pode rejista pur anu. Undi ki abo, di li 3 anu bu ta ben fla, Xon é na ki anu ki N gasta más, na ki anu ki N ganha más, na ki anu ki N popa más. Bu ta pode odja li tanbê. I ten jeral ki ta mostra-u tudu kuza, tudu bus gastus, pur izénplu, reseita, tudu bus ganhus i dispézas, tudu bus gastus. Ô el ta mostra-u el tudu djuntu, ok? Má, ten un párti super interesanti ki N kurti, ki é rikorrentis, ki é li ki bo bu ta ben odja tudu mês kuzê ki ta ripiti. Jeralmenti ta ben ripiti, pur izénplu, si bo ta paga rénda, ta ben ripiti rénda. Bu ta paga agu ku lus, ta ben ripiti agu i lus. Bu ta paga alguns kuzas ki sénpri bu ta faze, el ta ben ripiti li na kel párti di rekorrentis, ok? Otu pontu super interesanti, relatóriu na undi ki bo ta dadu bu nóta. E tevi un nóta D, ou seja, un negativa. E sa ta popa 8 pur sentu di se riseita nes piriudu li. Nhos ta rapoia li sin. 8 pur sentu só. E ganha 26.500, e gasta 24.328 i e divia sta ta popa 2.172. Ma na verdadi, e ka e ka sa e ka popa kela, e e e ka tene tudu kel dinheru la pamodi e ka sabe undi ki 1.172 skuru di se dinheru bai. Daí ki prósimu mês e ta pode ten un noson midjór. Li, na kel gráfiku li, el ta mostra dispéza pa kategoria difinidu pa kor, ki el ta mostra-u kel maior dispéza, kel laranja li sin, foi kónpra, 8.795, pamodi el faze dôs kónpra na un mês. I sigundu maior dispéza foi rénda. Supostamenti pode ser ki se kónpra pode fika ménus, kazu el ta faze un sô kónpra na mês, ok? Nton, dipôs, se triseru maior gastu dirétu é ku pasi 3 mil iskudu. I réstu tudu é ten kóntas más pikinoti, ok? Se nóta, negas. Se nóta finanseru é F, é ten negas. Li na ladu li nhos ta pode odja tudu kel ki é ganha i na vermelhu tudu kel ki é perde. I é konsigi, é divia sta ta konsigi popa 8 pur sentu. di se dinheru. Se prinsipal dispéza é na kónpra, é pa ben odja si isu ta ripiti, la pode ser mudadu, y líkidu na kel piriudu li é 2172. Odja kuza ki e podia popaba, ki e podia evitaba, pur izénplu, e podia kortaba almosu fóra, pur izénplu. La dja é un kuza ki e podia kortaba. I ael é un algen ki ta popa txeu, pamodi e e ka ten otus gastus asi pa bu odja. E gasta sô ku kóntas i kóntas i kóntas i kóntas. Nton, kel-li ki é Odems, un site undi ki bo bu ta ben, bu ta rejista tudu dinheru ki bo bu ganha. Pur izénplu, li sin, tudu dinheru ki el e ganha, xa-m pô li na tranzasons ta fika más fixi. Tudu dinheru ki e ganha, e ganha 20 mil di saláriu, 5500 di ki se pai manda-l di Purtugal i 1000 iskudu ki mi N paga-l pa linpeza li na kaza. Nton, 26500 iskudu. Dispezas, ta parse tudu, e gasta 24328. Ta parse tudu ses gastus li konpletu spesifikamenti pa dia, ok? I tanbe pa kuze ki e gasta ku el. Nton bo tanbe bu pode faze kela. Ki é sinplis, xa N da-u so un izenplu, N ka sa ta ben rejista pa N ka ben afeta se grafiku li sin, ma pur izenplu, nu imajina ma dipos ki N da-l kel 1000 iskudu, ma el rizolve ba ice kume un jeladu. Un jeladu é 200 iskudu. Ta parse li 200 iskudu. I li e ta parse na kuzê? E ta poi, pur izénplu, jeladu. Dja bu odja li sin? I e ta poi data ki é oji ki é dia 29. I dipôs é sô da guardar transason, li ta ben muda, ta ben mostra más kantu dinheru ki e gasta, ok? N ka krê pul pa N ka afeta se se gráfiku pa N pode ten un midjór noson prósimu mês. Li tanbê ten aplikativu pa iPhone, inda é sô pa iPhone, má já já ta ben sta pa tudu, ki bo bu pode baixa i abo bu pode sta ta fazel na bu móvel. N ta ben faze un vídeo en seguida ta mostra mo ku ta fazel na móvel, ok? Nton pesoal, kel é Odemis, ki ao kontráriu é Semedo. Donu di es site i des aplikativu é Clyde Semedo, é un jóven kabuverdianu ki ta sta na Merka. Kel kuza li é 100 pur sentu grátis, bu ka ten ki paga nada, nton pode sta avontadi. I bu ta pode, e ta, e sta di fatu ta djuda-u odja na undi ki bu dinheru sta i pa undi ki bu dinheru sta ta bai. Baixa aplikativu na bu móvel bu faze bu própriu testi. Si bu ta lenbra di gastus ku tevi na mês di maiu, ba ta rejista la. Abo, studanti ô mikroenprezáriu, bu tene bu bu konputador la, entra na site bu rejista la tanbê i bu ba ta odja bu mês di maiu, ki é komu insaiu, i mês di junhu gó bu ta ben leba-l más a sériu dia pur dia ki bu ta rejista tudu bus gastus. É un kuza ki ka ta toma txeu ténpu. Ah, bu sta la na merkadu bu faze un konpra, bu pega bu móvel bu rejista kel konpra ki bu faze la, uás, dja sta. Rápidu, na ménus di 20 sigundu di bo dja da. Ok? Nton, entra na site, faze kel testi, faze pa bu ten un noson i N ta dizafia-u pa mês di junhu pa nu faze-l djuntu, ok? Pamodi mi nen ka faze di meu tanbê, mi mi N ta gasta, kredu. Enfin, Até já pa vídeo ku aplikativu ok un grandi abrasu é nos.